Oke, you swimming in the laut ya. I am not even, ikan tabek, oke. Ha. Lauak puyuh, lauak gambolo, lauak utiang masuak ka dalam. Come on. Kito balagu lah baliak. Ongkok diongkok yo lauak di ateh daun. Rang disiram dibasahi jo aia garam. What's up? Ongkok diongkok yo lauak di ateh daun. Rang disiram dibasahi jo aia garam. Baitulah caronyo tukang lauak, baitulah modelnyo tukang lauak, baitulah gayanyo tukang lauak, baitulah caronyo lauak-lauak. Yo, come on. Lah inyo mudiak denai mancari karajo, ijazah S3 taraso indak paguno. Pantang manyarah denai indaklah putuih aso. Pai ka pasa den ongkok lauak den jojo lauak. Iko carito tantang urang manggaleh lauak, walaupun bawang busuak tapi dak kejo induak-induak, tapi yang penting bana, iyolah pitih masuak. Kalau indak laku lauak di es untuak bisuak. Denai manggaleh dari pagi sampai patang, jikok indak abih barati galeh den tauncang. Jikok lauak abih saparo untuak baya utang, saparonyo lai untuak bali kapal tabang. Balilah lauak wak diak. Ye, mato lauak lah sirah. Tantu iyo mato e sirah, ade tadi malam e batanggang. Hatu mako je batanggang jo sirah mato dek e. Busuak e lai. Apo nan busuak biak? Bau ludah busuak. Adiak pun ka punduang babuih. Usahlah mangecek, adiak usahlah mancacek. Kok nak mambali, pailah capek. Pado den mambuang ka dalam tabek. Alah urang tu, Yang. Ado gambolo, lauak maco, asli maco, layang maco, maco. Salah tangkap. Hah? Betul, betul, betul. Sorak basorak di tangah pasa, walaupun hanyo pendek aja. Ado gambolo, ado capak, ado gurita, ado bada, ado lauak panjang, ado lauak pendek, ado lauak gadang, ado lauak ngenek. Iyo macam-macam urang nan mambali, dari induak-induak sampai anak gadih. Barang lauak cepak. Sibu, sibu, sibu. Maha bana, Bapak? Moto, moto, moto. Bisa kurang, Bapak? Ado di aku, jo piak bansaik ajo, Bapak. Iya, Pak. Adi, ongkok diongkok yo lauak di ateh daun. Rang disiram dibasahi jo aia garam. What's up? Ongkok diongkok yo lauak di ateh daun. Rang disiram dibasahi jo aia garam. Baitulah caronyo. Baitulah modelnyo. Baitulah gayanyo. Baitulah caronyo. Lauak-lauak. Ulang dulu ya. Lah inyo mudiak denai mancari karajo. Ijazah S3 taraso indak baguno. Pantang manyarah denai indaklah putuih aso. Pai ka pasa den ongkok lauak den jojo lauak. Iko carito tantang urang manggaleh lauak, walaupun bawang busuak tapi dak kejo induak-induak, tapi yang penting bana, iyolah pitih masuak. Kalau indak laku lauak di es untuak bisuak. Den manggaleh dari pagi sampai patang, jikok indak abih barati galeh den tauncang. Jikok lauak abih saparo untuak baya utang, saparonyo lai untuak bali kapal tabang. Balilah lauak wak diak. Ye, mato lauak e lah sirah. Tantu iyo mato e sirah, ade tadi malam e batanggang. Oke, alah tu nyo batanggang jo piak, lalok pun lalok. Busuak e lai. Lah mangecek busuak jo piak lai. Bau ludah busuak. Adiak pun ka jadi tajamuah. Usahlah mangecek, adiak usahlah mancacek. Kok nak mambali, pailah capek. Pado den mambuang ka dalam tabek. Yu. Alah urang tu, Yang. Ado gambolo, lauak maco, asli maco, layang maco, maco. Salah tangkap. Hah. Betul, betul, betul. Sorak basorak di tangah pasa, walaupun hanyo pendek aja. Ado gambolo, ado capak, ado gurita, ado bada, ado lauak panjang, ado lauak pendek, ado lauak gadang, ado lauak ngenek. Iyo macam-macam urang nan mambali, dari induak-induak sampai anak gadih. Barang lauak cepak. Sibu, sibu, sibu. Maha bana, Bapak? Moto, moto, moto. Bisa kurang, Bapak? Alah, piak bansaik ajo, piak payah di lauak mah. Ongkok diongkok yo lauak di ateh daun. Rang disiram. disiram, dibasahi jo aia garam. Wasa, onggok dionggok yo lauak di ateh daun. Rang disiram, dibasahi jo aia garam. Sakali lai, onggok dionggok yo lauak di ateh daun. Rang disiram, dibasahi jo aia garam. Onggok dionggok yo lauak di ateh daun. Rang disiram, dibasahi jo aia garam. Sakali lai, onggok dionggok lauak. Lagu e tantang lauak. Baa kok tantang lauak. Ah, habis lauak. Oke, come on. Ya, come on. Yolah. Oke, itu tadi lagu lauak ambo agiah, dari nan kapatang nak dapek lagu ambo agiah. Baa ko adiak-adiak di muko lah makan dia? Alah makan? Makan baso siko apo dah? Makan baso siko apo dia? Samo je kan? Baa ko mangango mandanga? Oh, alah makan? Alah, di ma makan tadi? Di rumah? Oh, iyo. Alhamdulillah. Lah kanyang sado di siko, eh. Lah dapek kupon adiak dari muko ko. Manulih ni pandai. Jan angguk-angguk je.